Amu suamlou nimei Pu Deacon Chunzang James Gangmei, Claretian Missionary. Kamei hei aniu Ruangmei khou swna thu, suina chakiu swmei amu the sei hei, 29 priest. Sister nunc guay khou thu tap tana bam the, khat khat bek sanei na khat khen bam the, sister nunc guay khou thu. Tiki aniu amu khang sw the kamei hei sei hei, suina chakiumei the. Kamei hei Claretian Missionary. Kamei hei Claretian Missionary khou swna thu, first rey rey mei sw kani the. Kumna kakhang karui na mi tuang Mass ganv khou mei guay namei kalumlouna nthanmei amu sw di khang twna huayney nkhalou kho. Nta thu mi tuang Vianney Mission Presbytery ma khou ruina amu nunc guay, aniu tuang Archbishop, kaniw Deacon James, kapui kapu, kaniw guay ruina duangna huay kauna kai the. Kapui kapu swmei rui, kana kung liang kanmei, zi liang kanmei, Chunzang James ti hei, Ravguangc khang kat ni the, na lungning daina, pat the. Deacon James ni, kalungning daina, ai apanty hei, Ravguangc khang tii ni the, na sei hei, meic guay na ma khou, kat palan guay hei, meic guay how ni the. Chabuan khou guangmei guay ni, mi tuang kamung khou kazauhmei guay hei ni, kaniw guay ni howna, kaniw lung tithauna, kaniw guay ni lungning daina, Ravguangc khang taanv sw nimei tuang sw ni nai e tuang the twna lwm e. Zinmei guay chu le, mi tuang kamung khou participate sw suina, Deacon James sana ram nga, ta Ravguangc lapu khou taanv sw khang, taanv ta bammei, galau kasuk nai gay e, ai zuk nai e. Twna guay, kani chabuan nunc guay, kasak patna ai ni apum kat ni the, na ta bammei nai gay e. Kaniw guay, kani meic guay namei ningtowlouna, kaniw guay ni khang thaymei swn naina kat ni khang ningtowlou tho. Taking video, video no need na from this camera. Puipu khang swna thu, na hei, daiangmei tuang kaipat the Ravguangc mei tiiloumei. Kumna, kung liang kanmei, daiang kanmei kaipat tei, Ravguangc khang tii han datmei, mei hei ni, mpeyna khang, puipu khang swna thu, daiang kanmei tuang sacrifice the. Kumna asei aniu pang khou how, aniu mi na how puni the. Ravguangc khou, puipu ruina, na dai kanmei ta kapatlou damei. Kachang changna, na khat ta Ravguangc khang tiipatmei twmei hei, gay liang, dai liang, thui liangmei kaipat re. Puipu azuh rui tiipat ni sini, tiipat thui mak ge. Maansei, aniu na how puni the, Deacon James, kapui, khatni kaikhunmei guay ruina lungning daina, kana pu ti hei Ravguangc khang katlou dat ni the twna, katatmei ta aniu guay how puni the. Liani Mission Centre khou Ravguangc khang rui na taanv swmei maansei gay di khang, aniu ni meic kanmei ganv khou ningtow khou, aniu tuang mission, Liani Mission hei khang suang daic thaumei laatowmei sw diu khang, Ravguangc tuang suaihiam ta mak nga aniu guay khou kailou diu khang, mi tuang kanmei ganv aniu guay mei ningtowna kalum khou. Hall ba khou kai tang bam the, meic guayna mei thau ding na khou, entrance sw suang khou tani kumna samdan na khou. Entrance sw tei salou khou. Entrance sw salou tei. Here I am, send me is the motto Deacon James Chunzanglung Gangmei CNF, CMF has taken to be his a passage to get empowered by the Word of God. Today, as we are here to celebrate the gift of God, especially in the form of priesthood, meaning to say, God has not left his people. God has sent his priests to bless the people. Today, we are going to witness the ordination of Deacon James Chunzanglung Gangmei CMF. So, as we are gathered here for this ordination, I, on behalf of all the members of Diani Mission Center, would like to address few words of welcome. Your Grace, Most Reverend Dr. Linus Neli, the Archbishop of Imphal, we are grateful to you for having come here and for having accepted the invitation to be the minister who will ordain Deacon James as priest. Today's program will never take place if a bishop is not present. Only a bishop can ordain a priest. And therefore, you have come here to this Diani Mission Center campus, and your presence, just not because you are going to ordain deacon a priest, but your presence and a prayer for him and for us means a lot. And therefore, Your Grace, most welcome to this ordination program. I take this occasion to welcome Reverend Father Joseph, CMF, the Provincial Superior of the Province of Northeast India. He has come all the way from Shillong to be present here and to witness and to bless Deacon James. Dear Father Joseph, I welcome you on behalf of all the members of Diani Mission Center. Dear Father Joy Pulikal, CMF, the consultor and vicar of the province of Northeast India. Dear Reverend Father Jason, CMF, the consultor and prefect of formation. Dear Father Ernest, CMF, prefect of youth and education, and other Claretian fathers, and also Reverend Father Anthony Tekanat, the parish priest of Sacred Heart Parish, Williamnagar, where Deacon did his diaconate ministry. I do extend our warmest welcome to you. Dear Father Paul Ngauni, the MC of today's ordination, who will look after the smooth functioning of today's ceremony, I extend my warm welcome to you as well. To you, dear fathers, dear sisters, and dear brothers, it is our great privilege to see in great numbers, to witness and to bless this ordination program ceremony. It is always encouraging to see a fellow brother priest coming and encouraging another. Today, we can witness that as well. Therefore, dear fathers, dear sisters, and dear brothers, welcome. To you, dear touring catechists, catechists, and lay leaders, chakhwang swmei touring catechist guay, catechist guay, khatni church khou kapi kaga sw bammei, asei kam program tuang committee members kaguay kian, nangniw guay ta kian heipui tuang ordination tuang kamung khang kaulou tina, neihla zanggayna guangloumei khang ti hei daina thuanc kupui tuang the. Khatni nangniw guay ta ni guangloumei khang ta ti hei thuanc kumei le kazauhna thuanc riu datpui tuang the. Nangniw guay guangloumei hei tabui khang cho sa e thei, kalumlou khang the. Heina ramh mana asei sakhi tiimei tuang taanv duan ni the. Howlouna gaymei tuang taanv duan hei dinc ndauh dat khang the. Kumna guang gayloumei khang ta ni nangniw guay ta ti hei thuanc kumei le kazauhna san thuanc riuloupui tuang the. Aniu guay biak thangc ruina, ginga guay ta ti hei guangloupui kaganv khou salam sw tanglou makmei, ramh mak ge thei, latgay lugay sa swanna baanv suk nchamlou makmei azuh nai bam khwan the. Kum bam khwan sini, kaikhun di the twna guangloumei guay ta ti hei thuanc riu e. Asei Valley Mission Centre bangc khou bammei namkang tachat, headquarter rui hamhna baihmei kailuangc rui gangmei kaguay kian, phuamling phuamling bai bam guat sini atow ana, asei kaina ta ti hei Father Lathaumei tuang mung khou guang kazauhlou ni de twna ningna guangloumei kaguay thiu, nangniw guay ta kian saengthuan riu e. Neihla zaenggaymei tuang tingmik sw kandiu tho. I would like to extend few words of welcome to the parishioners of Sacred Heart Parish, Williamnagar, who have come all the way from Williamnagar, Garo Hills. Warm welcome to you, dear sir and dear madam, and all of you, five of you, for having come here to this Pinzang and Valley Mission Centre to accompany once again Deacon James in his last moment and especially on this ordination day. Deacon James hei Ravguangc ruina nzianloumei pu the. Kum tipui zaeng ruina Ravguangc tuang suaihiam asei mbuna phang kandiu khang twna Ravguangc ruina kapu ta ni kamei alau khou na ruina kamei ramh thay makpui kaganv khou kapu lun thay makna kamei lungcthaumei na the. Kummei tiki asei hei Ravguangc ruina kakhang suaihiam mbuna tiilou bam e twmei lwm gay e. Kalam thu pu akhat tuang suaihiam, pu akhat tuang ravsuai paan ruina kamei asei suaihiam mbuna phang lana gaymei Ravguangc tuang minister sw nimei pu the. I would like to mention that James, Deacon James, who will be ordained a priest today, is the youngest of all the three siblings. And his daddy left him when he was just a baby. And therefore, I am sure, with the intercession of his daddy in heaven, today the ordination ceremony will be more meaningful as well. Now I ask everyone to pause for a while and just whisper a short moment of short prayer for his daddy as well. May I now request His Grace to preside over the Holy Eucharist. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Poubauhmei rui nangniw taw bam duanglou diu. Nang khou ni bam kan diu. ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯁꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ Vianney Mission Centre ꯑꯁꯤꯅ first Catholic Conference ꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ Catholic Church ꯀꯤꯗꯃꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ priestly ordination ꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯅꯤꯖꯁꯤ꯫ All men have sinned. Romans 3:23 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯕ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜꯗꯒꯤ ꯁꯣꯠꯊꯩ꯫ All men have sinned and have fallen short of God's glory. ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯁꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯁꯤ꯫ Ngamparymei Ravguangc, nangniw khou kalam taw e, hei ki tu ai na talou the, alungning khou alat kang guay khou, ai rui talou makmei khou, khatni ai rui talou ngam tui makmei khang tei, guay khou re, guay khou re, nzan daihmei guay khou re, tisang chang suaihiamloumei Mariam, baanchara nunc guay, nzanmei guay, khatni sei lana guay rui, Poubauhmei ni Ravguangc khou kalumlou khang nai e. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Kalum di khou. Lord our God, who in governing your people make use of the ministry of priests, grant a persevering obedience to your will to this deacon of your church, whom you graciously choose today for this office of the priesthood, so that by his ministry and life he may gain glory for you in Christ, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Palou reymei, Isaiah chapter 6, verse 1 to 2, 6 to 8. Latdyn, Ravguangc rui Isaiah ta muhzwng khang kawmei. Guangc Uzziah theihmei kum ai ringhpouc ta how the. Kamei tei kauh nganv thangc kaguang bampang khou dungcna bam e, kumna katuang pheytin rui ravkai kapwm tei padik the. Kadaeng khou kerubim nunc dungc nkuayna bam e, kaniw tei kaswkang charuk charuk nai e. Kaniw kathuic tei kaswkang kanei rui kazauh gumliam e, kanei rui kaphay gumliam e, khatni baihmei kanei tei rui sam e. Khoutei kerubim akhat rui tiangkap rui ravchapang khou rui suangmei meic thin tiat lana adaeng khou sam key the. Kamei rui mi suangmei meic thin tei rui achi khou kahilouna, Mi hei rui nang si ta kahilou the, kumna ntaw thu nang khuay tei latganv kan the, khatni nang paap guay kuaklou kan the, twna Ringhpouc sa the. Khoutei Ringhpouc rui, Thow ta ai thouc nina cho? Thow rui aniu latdiu tat nina cho? Twna samei ta ai sw the. Ai tat ni the, ata thouclou tho, twna ai rui daw the. Mi hei Ravguangc lat re. Ravguangc ta thuanc ku. Himei reymei tatin. Kalang 12 tuang karian 4 khou rui 11 nganv. Kaipat kazat mpeyna nai e tiki mi guay tei tiimei bumaengc thu akhatna de. Siamruai taanv thu kazat mpeyna nai e tiki aniu rui siamruai swmei kaipouc thu akhatna de. Siamruai tuang taanv khou hei kamei kamei rui taanc ngammei baihbaihna nai e tiki hei tei tiiloumei Ravguangc thu akhatna de. Bumaengc bam e twmei mathiu khang gay nimei theilayna, meic kathuic khou kathiak baihbaihna ndauh pat re. Bumaengc tei rui ganv khat khou ningting lat sa khang tiilou e, khatni mi bumaengc tei rui ganv khat khou thaymei lat sa khang tiilou e. Mi bumaengc tei rui ganv khat khou lwmmei tiilou e, baihmei khou tigayloumei kaipat tiilou e. Ganv khat khou Ravguangc pumtan taanc ndauh khang, baihmei khou ravmun dinc khang, baihmei khou kaipat tei Bumaengh Nthanmei tuang ni, baihmei tuang ni thay khang tiilou e. Ganv khat khou thay makmei lat zat sa khang tiilou e. Khatni baihmei ganv khat khou mi lat kaba tei dinc khang tiilou e. Mi guay hei Bumaengh akhatna rui, kamei rui ningmei theilayna tiilou tuang e. Mi hei Ravguangc rat re. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanglou diu. Khou ni bam kan diu. Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilayna palou pui tuang e. Poubauhmei, hym thei diu. Chapter 5, karian 1 khou ruina 12, 11 nganv. Jisu rui reymei ziap nunc ta kawmei. Ravguangc lat nking khang Jisu daeng khou meic mpeyna huam guangmei ganv khou, kamei Gennesaret zeihlat pang khou ding bam khwan e. Kumna kamei zeihlat pang khou tei hi kanei how the. Tiki asuan nunc hi khou tei rui kaina, kaniw siak khiu bam khwan e. Khoutei kamei hi kanei khou tei rui akhat khou, twmei thu, Simon tuang hi khou gut lana, duikhwang khou rui katitna sau gut ro, twna kakhou huay the. Kumna kamei dungc key lana hi khou tei rui meic nunc ta nchamlou e. Kumna kamei sa tang lana Simon khou sa e, Dui nthuk khou sau gut lana, kha nim khang nangniw siak guay ganv key o. Khoutei Simon rui sa daw e, Kaipouc, aniw zingbangc ganv thangc the, tiki khat sini ganv pat mak ge. Tiki nang lat theilayna ai siak guay ganv key puni. Kumna kamei rui mi tei ganv key ti khou, kha pang gaymei akhat ta ganv binlou the. Khoutei kaniw siak kak pat ti thina, kaniw taanc chammei, hi baihmei thang bammei asuan nunc ta guangna nkhalou khang kaniw rui banzapna kaw the. Khoutei kaniw guangna hi kanei tei lou padik the. Kumtina hi nei tei limc key zai puni kum the. Khoutei Simon Peter rui mi hei how lana Jisu phay daeng khou pun keyna sa e, He Poubauhmei, akhou rui tat patlou o, tabui cho tiki ai thu paapmei de. Kamei rui nimtowna lamei kha guay khou tei, kamei ni, kamei le nduangmei kapumna ni rup rupna, rup rup khwan e. Heikumna Simon rup nei asuan sw nchammei, Zebedi na mpouh nei, Jakob le John ni rup rup khwan e. Khoutei Jisu rui Simon khou sa e, Ping riu, ntaw khou rui thauna nang meic nim puni. Kumna kaniw rui duikhwang khou kaniw hi guay tei zay thaulou lana, ramh guayna ganv keylouna kathei lay tat the. Mi hei Poubauhmei tuang gaychamv kiu the. Kumna taw, amu suamlou nimei tuang tanduan tei reymei sw puni. Calling of the candidate. Ntaw hei bishop ruina amu suamlou nimei pu tei meic gaymei hu khou patlou diu khang kaw puni. Ai khou hei bam the twna dawna deacon tei rui pat puni the. Let the one who is to be ordained a priest come forward. Deacon Chunjanglung James Gangmei. Present. bammei di thu, nang khou ai nang huayney the, samei kalam thu, asei ai rui palou bammei zam di hei, nthiam luai sw khang ai rui tipatlou the, mei di hei nang na panty nung thingna, phungna bam kan ni khang nang na suaihiamlou tho. Kumna ntaw, puipu tuang, akai custom tuang buan tei, deacon khou ruina lapatna, kamei hei ntaw thu Khrista tei hei kapuan piu sw ni the twmei tuang lian daw tuang the, lun daw tuang the. Kumna hei guay tei laganv tang lana, kapui kapu ruina, Deacon James ti hei, Ravguangc khang kat patmei tuang tei lianna, Bishop baanc khou kumna gang tiilou puni the. Presentation of the candidate, election by the bishop, and consent of the people. Amu khang suamlou nimei pu ti hei, karu khou zausin bammei ganv khat rui, Bishop baanc khou sakhi swna, kamei hei amu sw khang biumei di the. Kage naimei guay samseilou kan the, twna sana, Bishop baanc khou amu suamlou diu khang katgutlou puni the. Most Reverend Father, Holy Mother Church asks you to ordain this man, our brother, Deacon James Chunlang Gammei, to the responsibility of the priesthood. Do you know him to be worthy? After inquiry among the Christian people and upon the recommendation of those concerned with his formation, I testify that he has been found worthy. Relying on the help of the Lord God and of our Savior Jesus Christ, we choose this our brother for the order of the priesthood. Meic guaynamei Ravguangc ta thuanc ku kandiu twna dawlou di khou. Ravguangc ta thuanc ku kandiu. Ntaw thu Bishop ruina meic guayna khang pary ramei ganv tei nai puni the. Dungc rim rimna kalat hei meic guaynamei kingsuilou ra khou. Brothers and sisters gathered on this made holy ground. Nzianmei Khrista zanc khou bam bam gaymei, heipui tuang kabam gaymei, nthanmei pam khou bammei kaguay thiu. Above all the singings and preparations, we have heard the word of God in three readings from the Bible. Lulai khang suang ram gay tap tapmei aniu guay sw the twmei katabui cho sa e thei, paliang kathumh, first reading, second reading, gospel khou tei Ravguangc na king tam the. And the choice of the readings were inspired by the Holy Spirit for us to digest and to live out that message of the Lord of the living word. Asei tuang Ravguangc tuang gaychamv kaguay hei kapa patloumei hei Bumaengh Nthanmei ruina katiilou twna kapa patlou tuang the, aniu lungc tithaulou kaniw khang. The first one, Isaiah, Prophet Isaiah experienced God and he felt so helpless, so low, and so unclean because of the holiness of God. Muhzwng Isaiah ruina Ravguangc ta ariuna, ariupui kaganv khou hei kamei tabui sw kan cho sa e thei, kamei hei biu makmei, suanna hakmei, paapmei e twmei ning patlouna kalungning khou kabu hakmei nai kan the. Yet the Lord chose him. Kum khwan sini, Ravguangc ruina kamei ta kapalou kan e. He made him clean. Kamei ta ti hei tii nthanlou kan the. And he was cleansed of his sin. Kumna Isaiah tuang paap kaguay hei Ravguangc ruina khiu nthanlou kan the. The second reading from the First Corinthians chapter 12 gives the gifts, the charismatic gifts of the Holy Spirit to Christians. Heikumna reymei tuang Korinth chapter 12 khou tei kingtow da re, Ravguangc Bumaengh Nthanmei tuang kaipat tiiloumei tuang luan khou ni kingtow e. If we become Christians, then we must receive the gifts of the Holy Spirit. Aniu ni Christian akhat sw guay thei, Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei tuang kaipat phang ni tuang the. Otherwise, we will not be able to experience and express our faith and do good work to the people of God. Phang mak ge thei, Ravguangc hym tidaihmei, Ravguangc latlu sasuan nimei ngam ni tuang mak ge. The third, from the Gospel of Luke chapter 5, was very, very touching to each one of us. Heikumna Gospel khou ruina Luke chapter 5 rui pa towmei tei meic guaymei tuang lung thaumei, lung towmei hei aniu guay khang pa tow, palou kan the. Jesus called his first disciples. Jisu Khrista na katuang kaziap reymei kawmei tuang pary the. And that incident is so touching to all of us. Mei tuang thow duak ta ti hei aniu guayna khou ni paanmei towmei nai the. One of the persons that he called was Simon Peter. Kumna kaw rey liangmei ta thow cho sa thei Simon Peter tw bammei ta the. He was a fisherman. Kamei hei khan hymeipu bam khwan e. And then it so happened that Simon Peter was fishing the whole night. Kumna Simon Peter hei zimang thang khan hym ta bam the. But he did not get the fish. Kum khwan se ramh khat si phang mak khe. Jesus gave his word. Kum bammei kaganv tei Ravguangc Jisu Khrista na kalat salou kan the. Put your net into the deep water. Dui thumh heimei twn nang tuang kha tuang siak ta ti ganv kei dat tho. Peter was a fisherman. He was expert in fishing. Peter hei khan hymeipu zaeng khou na kha bam dui bam thaymeipu de. Jesus was not a fisherman. Actually, he was a carpenter. Jisu Khrista hei khan hymeipu na mak ge, thingtaanv taanvpu de. Now Jesus is telling his word, put your net. Kum bam khwan sini, Jisu Khrista hei na nang tuang chiak ta ti hei, nang tuang khan hymei tuang puat ta ti hei, tikai tho, pat kai tho, dui thumhmei tuang sa kan e. Peter was already frustrated because he was not getting. He is an expert fisherman, not getting the whole night. Peter hei ngak sa sakna, lungning ryanrana bam tuang the, zimang thang, nim thang ta bam sini phangmei, taw kum twna suri na kakhan bam tuang the, Jisu Khrista samei tang hei. But the personality of Jesus attracted him. Kum bam khwan si Jisu tuang lun zaucloupui kaganv khou piu nimei tuang akhat nai the. And he listened to his word. Kum twna kalat chulou kan the. And he obeyed his word. Kalat chulouna ganv kai kan the. And he acted accordingly. Kalat chulouna Jisu Khrista samei ta ti hei kamei piulouna tai kai kan the. He put his fishing net into the right place where Jesus told. Kumpui zaeng khou na Jisu Khrista samei lat piu lana kamei Peter ruina khan hymei tuang net chiak ta ti hei lou kai kan, ganv kailou kan the. And when he pulled out his net, what a catch it was. Heikumna net chiak ta ti hei sing pat ta pei ki gay khou thu, tabui ram ni nim kan cho. The Bible tells us that the net was torn apart. Bible rui salou e, chiak hei ke ngam khang bam the. A huge catch of fish. Taban hym di tu e. Peter was struck with wonder. Peter hei zauclouna ngak sak sak bam tuang the. I am a fisherman, I know how to fish, but this man is telling me, and his word is powerful. It must be God's word. Ai hei khan hymeipu rui sini, ram, thay hymeipu sini, hym pat ngam mak bammei kaganv khou hei, meipu gang salouna, hym mau twn hymmei kaganv khou, zek ganv kai hou twn ganv kai pui kaganv khou hei, tabui sw twna samei hei ran ni ram, ran ni ram khat tu di the twna ning bam tuang the Peter hei. And looking at Jesus, he experienced the divinity of God. He experienced Jesus is God, and he threw himself on the ground in worship. Kum tina Peter ruina Jisu lun zauc pui kaganv khou, kakhou hei Ravguangc tuang lun, sarin charamei, ngak sak sakmei, how pat ngammei tuang how the kumna pun kaina kalum the. Jesus told him to get up. Jisu Khrista ruina Peter ta thau ding tho ta sa kan e. From now you will catch men, not fish. Tau thu nang khan ni nunc hamh mak khe, maansei hym khang ni the ta salou kan the. Now catching is very important. Hymmei twmei hei maruaimei khat the. How many of us know how to catch? Thau thau aniu guay pang kabammei hym thaymei nai bo? To catch fish, Khan hym thaymei. To catch chicken, Ruai hym thaymei. To catch whatever you want. Hym ni nimei thau hym thaymei nai cho? You may be expert. Nangniw guay hei bam khwang e. But when the power of the Lord is not given you, you cannot catch. Tiki Ravguangc tuang ngamna khou tiilou mak ge the nang ramh hym thay tu hamh e. There are human people who like to catch people. Maansei akhat rui na maansei hym nimei ni nai e. For example, Martha and Mary, the sisters of Lazarus. Lazarus tuang tanpui hei Martha le Mary hei kan mei hym nimei nai the. They invited Jesus to their house. Jisu Khrista ta kakai khou guanglou o ta kabaihmei pui nai the. To give a bada khana. Tu gay zaeng gay di tulou khang. And then Mary and Martha started competing to catch Jesus. Martha kakai sw rui nai, Martha le Mary nai kan Jisu de khou gang diang hian hian khang twna kakai sw rui nai, akhiammei pui nai di tu e. Just imagine two sisters fighting for one. Kakhan zauc thiu, swanai nai rui na ganv pu khat na khang khut, sut khiam bammei ti e. So Martha wanted to catch Jesus by stomach. She cooked all kinds of tasty food. Kumna Martha rui na Jisu Khrista tei tu tizang gaymei khang kasiamhlouna, Jisu Khrista tuang lungheng ta ti hei hym khang sw the Martha rui na. So she prepared all ahau bam theng sing du. Sa pai put rui sa kai the. Jisu Khrista khang twna kamei tu gaymei, zat ganv kazat kazat, tam kazat kazat, zat ganv ni kazat khwang the, swlou bammei tu e. But Mary was also trying to catch Jesus. Kummei ki Mary sa zauc ta pi gay khou, Mary ni Jisu Khrista tuang lungheng ta hym ni pi zaeng khou na, kamei ta hym ni pi zaeng khou na, rap khat tana kan the. Mary was trying to catch the heart of Jesus. Mary rui na thu, Martha bung, Martha rui na kabung ni tu guna hym na tuang, Mary rui na thu, Jisu Khrista tuang lungthu ni hym sw tuang. With great devotion, she sat at the feet of Jesus and listened, hanging on his lips. Rim, rimna dungc lana, Jisu Khrista phay mha khou dungc lana, zaucna ngangna kalat king bammei tuang Mary hei. And Martha saw that Mary was getting the heart of Jesus. Martha zauc pi khou, Jisu Khrista hei, Jisu Khrista le Mary hei tina diangmei the twpui khou tina kalak thau the. And she became jealous. Kalak thau ti tuang Mary, Martha pui, Martha rui. So feeling jealous, she said, "Jesus, please tell Mary to get up." Kalakmei tuang nai tipui zaeng khou na, je feeling twmei ta nai tipui zaeng khou na, Martha rui na Jisu Khrista tu sa khou, Mary ta ti hei nang de khou ti dungc se lang the, taanv taanv kadu pat thu, sa ti tu, phu ti tuang, lung ti tuang. So we're talking about catching. Tau ni sa bammei hei, meic hymei tuang pary the. Come back to the gospel. Gospel kapat ta di khou. Jesus says, "You will not catch any more fish, you will catch people." Tau thu, Jisu Khrista sa the, nang hei kha nim ta kan hamh mak khe. Tiki maansei nim khang di the. Did the words of Jesus come true? Jisu Khrista lat hei gang sum cho? Jesus says, "You will catch a huge amount of people." Jisu Khrista sa rui nang hym meic hym nimei hei sarin saramei tuang kasing hym puni the salou e. Peter did not understand what it was. Peter khat si gyan ta mak khe. But he followed Jesus. Kum se kathei lay ta kan de. He lived with Jesus. Jisu Khrista le lungc cham ta kan de. He listened to Jesus. Jisu Khrista lat king ta kan de. He was trained by Jesus. Jisu Khrista rui na chamloumei kakhuti khou kamei piu ta kan the. And he became very brave. Kummei zaeng khou na kamei hei sarin sarana bauhmei pu sw ta kan the. His apostle. Kamei hei kaziapmei sw ta kan the. And so when Jesus was killed, Kumna Jisu Khrista ta swluaipui kaganv khou hei, and Jesus rose again from the dead, Jisu ringcthau datpui kaganv khou ni, still Peter was afraid and timid. Peter hei pingrauna zakna bammei pu de. And then with all his other companion disciples and Mother Mary, they were hiding in the room. Pui Mary le kaziapmei guay le kaniw guay hei room akhat khou ping zakna dup bammei nunc the. And in Acts chapter 2, we read, Taanrui chapter 2 khou ni pat tow e. The Holy Spirit came down. Kaniw guay khou hei Bumaengh Nthanmei kailou kan the. Like the flames of fire tongues. Balei tuang muang khou mhai suangna mani kaniw guay khou Bumaengh Nthanmei kailou kan the. And then slowly they were filled with courage. Ping bammei khou rui na zek khit khit khitna kaniw guay hei bauh thau the. They came out and shouted in the name of Jesus. Kaniw guay kapaeng patna room khou rui na kapaeng patna kaniw guay Jisu Khrista zanc sana kau bam the. And there were thousands in front of them. Kaniw guay ma khou sing sing masei bam bam the. When Peter shouted, and then people started understanding in all their languages. Kumna Peter rui na kau bammei kaganv khou Jisu Khrista zanc sana bammei kaganv khou lat baih baihmei kaguay ni gyan ta kan the. Acts chapter 2 verse 13 says, Taanrui chapter 2 karian 13 khou salou e. They laughed at Peter and his companion. "Look at these people, they never went to school, they did not even pass matric. How can they understand? They are drunk. They all are drunk." Maansei guay howloumei kaguayna Peter khatni kaziapmei kaguayna ti hei zaucna nui the. Lairik thaymei hamh mak ge, lairik chaptatmei hamh mak ge, kaniw guay tu zang bana kauzing kauza bam the twmei swna salui swna dui bam the. Actually, Acts chapter 2:13 also takes place in our village. Heikumna aniu guay kaluang khou ni Taanrui chapter 2 verse 13 hei aniu guay kaluang ni pat bammei hei nai the. Evening, many of our guys are drunk and they shout. Tingzin sese aniu guay pang khou ni tingzin sese English thaymei ta ban nai the. Not by the Holy Spirit, by the other spirit. Bumaengh Nthanmei rui zan hamh mak khe, ki tabui tabui bumaengh zan thay mak khe. They are drunk. Kaniw guay ni tu zang bammei khou kazak bam the. But those people were wrong. Kaniw guay hei la the. They were not drunk with wine. Peter kaniw guay hei zauc zang ba tuang hamh mak khe. They were filled with the Holy Spirit. Kaniw guay khou thu Bumaengh Nthanmei rui padinglou tuang de. And Peter spoke about the death and resurrection of Jesus. Kumna Peter hei Poubauhmei Jisu Khrista theihmei khatni ringcthau datmei tuang pati And ra bam tuang the. And Peter condemned the Jews, "You killed him." Kumna Jihudimei guay tei Peter na nang, nangniw guayna suai tuang the twna pauna sa tuang the. But now we testify that he is risen from the dead. Kummei ki tau thu aniu guay thay the, kamei theih mak khe ki ringcthau dat bam the twna kau bam tuang the. You must repent of your sin. Lunghlaic tho twna kalai kau bam the. And then when Peter was filled with the Holy Spirit and then proclaiming about the death and resurrection of Jesus, Kumna Peter rui na Bumaengh Nthanmei padikna Poubauhmei Jisu Khrista theihmei khatni ringcthau datmei tuang luan khou kau bammei kaganv khou hei, the Holy Spirit began to fall upon the crowd. Bumaengh Nthanmei meic guayna ruc khou kaina bam bam the. And verse chapter 41, we read, Karian ru, rengdai khatna khou ni pat tow da re. When the crowd heard the words, the message of Peter about Jesus, Peter tuang gaysam, Peter kaumei tuang gaysam kingloupui kaganv khou, swloupui kaganv khou hei, they were cut to heart. Kalung thut siat baklou kan the. And then 3,000 people accepted Jesus. 3,000 duilup ta kan, duiluploumei phang kan the. They came and embraced the full of Jesus community. Kumna Jisu Khrista thei laymei azuh nai ta kan the. So on this day, Peter caught fish, not only not fish, but human being, 3,000 people. Kumna Peter hei maansei nim puni tei Jisu Khrista saloumei hei asei mei nai tei ti hei Peter maansei 3,000 nim kan the, nkha na mak khe. So the word of Jesus has come true on this day. Kumna puni tei ti hei Jisu Khrista tuang lat hei gang thungclou kan the. If you listen to the word of Jesus, Aniu guay ni Jisu Khrista tuang lat king e thei, and Jesus is telling you, kumna Jisu Khrista aniu khou saloumei lat king bammei thei, and you believe that word, kalat tei aniu guay swlou e thei, lwm e thei, and you act accordingly, kalat swlouna taanc pat e thei, you and I also can do. Aniu guay ni Ravguangc tuang lat aniu guay ni maansei nimei sw ngam puni the. That is why we are celebrating the word of Jesus. Kum tina Ravguangc Jisu Khrista tuang lat aniu guay hei swna bam bam tuang the, kingna bam tuang the. Jesus called this Deacon James Gangmei. Kumna sei Jisu Khrista na Deacon James zaeng tei kaw bam tuang the. When was it? We do not know. Tabui ganv khou kawlou kan cho, tabui ganv khou kaw khou kan cho thaylou mak ge. He may know, but he may not exactly know the moment of his calling. Kamei thay bam nuh de ke, mei twn hei the, ata kawloumei twmei kamei thay pat bam nuh e. So God's calling was given to him. Kummei tiki Ravguangc ram kaw thu kakhou hei nai the. He acted accordingly. Kamei swlouna kamei taanc pat the. And he prepared his heart, Kamei sa kalung thu chamdanv the. mind and soul. Kalung ning khatni bumaeng kaguay chamdanv the, katu chamdanv the. And he educated himself. Kumna kamei chamdanvmei, kamei pamei hymei kamei ni, following the rules of formation. Chamdanv khang twna kamei formation house bamna kamei kathiak kariak tei kamei zaucsinna tat chamdanv khang the. And now he is matured in his formation. Taw thu nuh the twna lam patloumei pu di the. The superiors have now presented him to the church in the presence of the bishop. Kamei karu kabammei, kamei ta tasin bammei kaguay rui kian church ma khou hei sei thu nuh the twna kamei ta tiam phungc guanglou bam tuang the. Just a while ago, two fathers called him out. Kumna ta hu tei, sana hu tei father kanei rui na kamei ta kaw patlou kan the. First father called Deacon James Gangmei. Kumna father khat rui na kamei tei Deacon James Sunzaenglung Gangmei twna kaw patlou kan the. That call is very important. Mei ram kaw ta ti hei maru hei mei ram kaw the. That call is called the call of the church. Mei ram kaw ta ti hei thow rui cho sa thei, phwamling ram kaw mei sa, samei ta the. That call is ecclesiastical call. Church mei masei mathiumei kaguayna kamei tei kawlou tuang the. God's calling is in his heart. Ravguangc ram khou kamei ta kawloumei hei kalung thu nai bam the. And he has come forward. Kamei hei hu piak ta gu bam the, o, ta gu bam the. And the church must know whether it is really been called. Kumna maansei kaguay rui na aniu thaylou nimei thu, aniu guay meic ram khou hei kachangmei cho thaylou And so he is given the ecclesiastical call. Mei ta thay khang sei phwamling khou kapi kaga sw bammei kaguay na kaw bam tuang the. Deacon James says, "Present." Kumna deacon rui na kamei salou kan the, bam the, salou the. Bam the is very important. If he does not respond, then the call of the church will be cancelled. Bam the twna salou dawlou mak ge tu tei, akai phwamling rui na kaw bam sini, Ravguangc khin swna kaw bam sini, da kamei dawlou mak ge thei nuh mak ge. So in the Catholic Church, two calls are there. Kumna Catholic Church kaguay kawmei, kabaimei twmei kanei nai e. To become a priest Amu akhat sw khang the. And to become a sister. Sister akhat sw nimei ta the. So the call of God and the call of the church are to be recognized. Kumna Ravguangc rui kawloumei, phwamling rui kawloumei twmei hei aniu ni thaylou khang kage nai e. Then the second father, Father Provincial, told the bishop, "Holy Father, most Holy Father, please ordain." And he was found worthy. That's how we say thanks be to God. Kum tina, provincial rui na bishop ta ti hei, mei tei phwamlingmei ta ti hei request swna asei thu, kamei ta ti hei biu the, nuh the twna duang guanglou the, kummei zaeng khou na kamei ta ti hei amu samlou tho, duang guanglou the, kumna aniu guay mun, maansei kaguay mundawmei rui na Ravguangc ta thuanc ku kandiu twna daw tuang the. So, my dear people of God, let us pray for this deacon. Kumna nzianmei maansei kaguay, Ravguangc maansei kaguay thiu, Deacon James khang aniu guay kalum bam khou. He needs to be ordained priest. Kamei hei amu sw khang kage nai the. For Catholic Church to have priest is very important. Catholic Church khang thu amu naimei twmei hei kage nai hakpui tuang the. To carry out the order and commandment of Jesus Christ. Jisu Khrista tuang latdanv aniu piu ta ngam khang, kamei rui na riakloumei kaguay the thuy khang amu kage nai e. To celebrate the Holy Eucharist. Kanmei tuang taanv duan taanv pat nimei hei amu rui na taanv pat khang the. Only validly ordained priests can celebrate the Holy Eucharist. Swna suamloumei amu na rui na kanmei tuang taanv duan taanv pat nuh e. And he only in the presence of Christ consecrate the bread and wine to make the power of the word of Jesus to make the body and blood of Christ. Khrista khin swmei maansei amu akhat rui na tian le zauh na ti hei kazanc khatni kazei tiguanhlou ngammei tuang ngam nai the, kamei hei Khrista khin swna kalum thau puni the. And to exercise the forgiveness of our sins. Heikumna nuan dauhmei, nuan kuakloumei tuang taanv duan hei kini, kamei rui na Khrista khin swna maansei guay tuang nuan na ti hei kuak thau puni the. Not as priests we forgive sins, but in the person of acting on behalf of Christ, we obtain the forgiveness of sin through absolution. Ai amu swpui zaeng khou rui na twna nuan kuaklou tuang hamh mak ge. Tiki ai Khrista khin swna dungc bampui zaeng khou rui na nuan kuakloupui tuang e tw tuang the. And to anoint the sick when they are dying in the last moment, we give them the anointing of the holy oil and to give absolution. Kumna swlung nau nianmei kadai swna thei sw nimei bam bammei kaganv khou tini amu tuang duan hei tat lana, kalum kaga lana, thau teilouna, kanuan kaguay, kapap kaguay kuakloumei hei ni daihmei tuang taanv duan akhat the. For this, he must pray unceasingly. Heikumna mei hei taanv pat thuy ngam khang, taanv pat sui ngam khang kamei hei thaumei tuang makna Rav kalum nina the. For this, he must read the word of God and preach the word of God unceasingly. Kumna gayhian ta khang ni Ravguangc tuang latkaeng hei thaengmei tuang makna pa nina bam nina the. And he must learn how to obey his superiors. Khatda ruina kamei hei katuang kakhang karu kabam bammei superiors guay tuang lat ni piuna bam nina the. And he must be generous and self-sacrificing to be at the service of God and the church. Heikumna kamei hei kathauna kapaeng kan hei zamei tuang makna, phuamling khang, maansei kaguay khang kage naimei, tiilou nimei kaganv khou hei zamei tuang makna tapat nina the. So we appreciate the gift of the family of this son to the church. Kumna kaikhunhmei kaguay ta kian thuanc kulou ni e. Pou gay mak bam khwan sini Rav phuamling khang kapatloumei Deacon James ta ti hei ni thuanc kuloupui tuang the. And we appreciate the people. Kumna maansei kaguay ta kian thuanc kulou ni e. May God bless you all. Nangniw guay ruc khou hei Ravguangc tuang suaihiam padikmei sw kandiu. With this in mind, we pray, and let us pray as he is being ordained now. Heikumna mei tuang lungning kaguay hei aniu khou nailouna taw tho. deacon jail ta ti hei amu suakmei tuang taanv duan hei taanv pat puni, taanv dat puni the.